Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen kachingthur amo kedengponji aphan penang an adim along long-e kesompon. Baithalangso Karbi Anglong Autonomous Council check gate along Tata Mobile driver pen gate along klembang angbong kacharvo. PWD atovar pen Longbui Dongput Langsudo atovar kaselamji aphan sai kedeng. Kardom, neli Karbi Birta thanbang, Sami Durmi Beypi. Non arju-iktha birta angton pen. West Karbi Anglong District Rongkhang Mondol Committee atum pen Joint Extended Meeting Phre niphai 21 arni Tumpreng ahavar along kapamanpon. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kejaipon ke Bithung Rengthama Constituency angkang penang an adim along long-e kesompon asai dengponlo. Lasonsi parivartan asai angdeng kepangchengponlo. Lasi a constituency 26 along ta asonson Karbi Anglong angdengpi along kachingthur amo kedengponji aphan long-e kesom padoponpo pusi jaipon. এইবাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰিৱৰ্তনৰ স্বাৰ্থ, কংগ্ৰেছ মুক্ত কাৰ্বি আংলং, ASDC মুক্ত কাৰ্বি আংলং, CPIM মুক্ত কাৰ্বি আংলং বুলি ৰাইজে চিন্তা চৰ্চা কৰি সেইটো এতিয়া কাৰ্বি আংলং কংগ্ৰেছ মুক্ত হৈছে। গতিকে আমি ৰাইজৰ আগত যিবিলাক আঁচনি যে আমি কৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলং জিলা পৰিষদ পৰা হ'লে হওক বা আমাৰ অসম চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰাই হওক, যিবিলাকৰ আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে, সেই আঁচনিবিলাকক গাঁৱত গৈ প্ৰত্যেক local committee, village committee, গাঁৱলৈকে আপোনালোকে বুজাই দিব লাগিব। ভালকৈ বুজাই দিব লাগিব, আমাৰ চৰকাৰে কি কি চিন্তা কৰিছে, কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে, সেই বিতংভাৱে আপোনালোকে গাঁৱত গৈ আপোনালোকে বুজাব লাগিব। সন্মানীয় ৰাইজ, কৈছোঁ, দল আৰু চৰকাৰ, আমি একেলগে কাম কৰিলে আগন্তুক যিকোনো সমস্যা, অট'নমাছ সমস্যাই হওক, নিবনুৱা সমস্যাই হওক, ৰাস্তা পদূলি, খোৱা পানী আঁচনিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগ বেলেগ সমস্যাৰ সমাধান কৰা হ'ব। Labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horen Sing Bey, EM Amar Sing Tisso, MAC Mongol Sing Timung, Longki Timung, Prabhat Chandra Taro, BJP WKADC meiphu Arun Terang, kongchunbang Radip Ronghang pen chenglok penang an kethe kiding atum chetongdun rinti. West Karbi Anglong District lapen Nagaon District ahoi Baithalangso along kedo Karbi Anglong Autonomous Council check gate along Phre niphai 20 ajo apor gate along kedo klembang pen Tata Mobile a-driver atum angbong kachechok ajok driver Gautam Sarkar areng ahu keso. Phre niphai 20 ajo Edenbari irui pen kecho Bhomta arni ahithi pen nangkachirui motor driver gate along tangka sika nerkep kep an kipi nangji alar sika 70 ansi pichotlo. Sika 10 ke mo aphi nangpithupo puponlo. Bonsitame lapuson ke aron ave lapen ne paplengdun thekthe pu gate keton abang kipu ajok kachihili sai lapen lam thama kedo ajok charvo dutlo. Pinpur me India adet along One Nation One Tax lapen ke GST pusitame nangdokok pen ongdung adim ke tax gate pavedetlo. Bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council check gate non puta dobomlang. Athe lake aphrang pen tender kipi pensi moholdar atum aphan pekponlo. Lapen a-term dotik ke alanglitumsi churungbompo. Bonta lapuson asai keklem pen kepatikukji aphansi ongdung bepari mate commercial amotor atum tangka kipipejisi angkrak ribomlo. Lapuson arnivang ke pachobai tekangver pen kachepajokjisi bidi thaiponlo Gautam Sarkar abang. Lasi non kedobom council chari atum klardak pen rat atum aphan pachinipon nangji puta cheroktok arat atum chethan rinti. Pherangke Jason Enghi report, KAT News. West Karbi Anglong PWD atovar pen Longbui Dongput Langsudo atovar kaselamji aphan Phre niphai 21 arni long-e sompon. West Karbi Anglong along PWD atovar pen Longbui Dongput Langsudo atovar kaselamji aphan Phre niphai 21 arni Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Horen Sing Bey arideng pen long-e sompon. CC block pen kaselam ponji laso atovar aphan long-e kesom amei along CEM Tuliram Ronghang, EM Amar Sing Tisso, MAC Mongol Sing Timung, Longki Timung, Prabhat Taro atum chetongdun rinti. West Karbi Anglong Tumpreng pathu aklam along Phre niphai 21 arni pen 24 angdeng All Karbi Anglong Inter Sub Association Men Football Championship kachepate pangcheng pon tanglo. Tumpreng kepathu aklam along Kheroni Sports Association lapen Tumpreng Sport Association angbong kachepate pensi All Karbi Anglong Inter Sub Association Football Championship kachepate pangcheng pon. KASA pen kepado laso kachepate pupu angbong ball ipumpum chethap seroisi kachepate chedai koi angbong kepathu apor padam. Kepathu kangpu amei along CEM Tuliram Ronghang, Chairman Horen Sing Bey, anparta EM, MAC atum chetongdun rinti. Birta abang ke lapu-an si kangton pon iklo, lang ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.